Куҫ курманнисене паянхи кун таппипе пурӑнма хӑнӑхтаракан пуҫару йышӑннӑ Чӑваш Ен. Ярославльтен килнӗ хӑнасене хапӑлларӗ. Эрнене яхӑн кунта пурӑннӑ суккӑрсем Шупашкарти Лев Толстой ячӗллӗ вулавӑшра iOS тата Android тытӑмри телефонсемпе усӑ курма вӗренчӗҫ. Чӑвашра пухнӑ пӗлӗве хӑйсен тӑрӑхӗнче сарас ӗмӗтлӗ хастарсем пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнчен те пӑрӑнса юлмарӗҫ. Вот у меня 1000 рублей. Я нажимаю, подношу, и он мне должен ответить. 1000 рублей. Хут укҫана аякранах уйӑрса илме пултаракан хушӑм хуҫине улталасран сыхлать. Куҫ курман ҫын пурнӑҫне ҫӑмӑллатмалли ӑслайсен ятсарӗнче кун пекки тӗрӗссипе чылай. Кого в своей песне умолял Высоцкий чуть помедленнее? Эй, таксиста. Таксиста. Си, пилота. Пилота. Ди, коней. Коней. Би, реформаторов. Реформаторов. Выбираем Ди, коней. Двойное касание. Вот эта мелодия означает, что мы правильно ответили. Куҫсӑррисем валли Чулхулара шутласа кӑларнӑ меслетсене Николай Парахин Чӑваш Енре аталантарассишӗн нумай ҫул вӑй хурать. Грант выляса илнӗ хыҫҫӑн чикӗсӗр уҫлӑха тухакан чӳрече ятпа йӗркеленӗ проекта пуҫарнӑранпа вун-вун ҫын пурнӑҫӗ ансатланни куҫкӗрет. Телефонпа усӑ курма вӗрентнӗ пирки питӗ-питӗ-питӗ лайӑх. Кам патне звонить тӑвас килет, курмас пулсассӑн та хамах тытап та телефон звонить тӑвиятӑп. Ҫыру ҫырас тесессӗн те ҫыриятӑп. Халь современный WhatsApp, Viberсемпе те урӑх ҫын пулӑшмасӑр усӑ курма пултаратӑп. Мана питӗ-питӗ килӗшет. Android-ра ма библиотека килӗшет. 37-15 библиотека пур. Аудио кӗнекесем, кӗнекесем. Ҫанта шыраса тупатӑн та итле те итле, ӑш каниччен тенӗ пек ҫай килӗшет. Унта пӗр минче запись пур, запись тӑвап. Вот хам тепӗр чух 4 строчка сӑвӑ тухать, манса каясран ҫанта ҫырса хӑварап та кайран уже ноутбук ҫине ларса ҫырса хӑварап. Ыттисене вӗрентекен хӑй те вӗренсе пырать тенӗ Рим философӗ Сенека. Шупашкарти Лев Толстой ячӗллӗ вулавӑшра пӗлӳ пухнисем те iOS тата Android тытӑмри телефонсемпе юлташлӑ пулма ыттисене хӑнӑхтарасшӑн. Проекта пуҫаракансем вара 4 вӗрентӳ кӑларӑмӗ калӑпласа халӑх патне илсе ҫитерес ӗмӗтлӗ.